Oke bosku, kalau sudah dikasih umpan kita lempar bosku. Gak usah jauh-jauh, saya pakai umpan media lumut ya bosku. Untuk pancing yang tegek, dua-duanya saya pakai umpan media lumut. Kayaknya sudah ada mulai pergerakan bosku. Lihat fokus pelampungnya bosku. Babon kayaknya ini. Oke, strike. Mudah-mudahan ikannya mau makan terus bosku. Ukurannya lumayan bosku, paling kecil 4 jari. Sudah layak konsumsi bosku. Kita masukin ke dalam kerumbu, kita kasih umpan lagi, lalu kita lempar lagi bosku. Mudah-mudahan langsung disambar lagi sama ikannya bosku. Sama yang satunya lagi kita kasih umpan bosku, pakai umpan media lumut ya. Kalau sudah kasih umpan kita lempar bosku. Bismillahirrahmanirrahim. Ono banyu ono iwa. Kita lempar. Baru saja dilempar sudah ada pergerakan langsung bosku. Lihat pelampungnya, oke, strike. Mantap. Ukurannya lumayan ini bosku, 4 jari. Mantap. Kita masukin ke dalam kerumbu lagi bosku. Mudah-mudahan ikannya mau makan sampai sore ya bosku. Mudah-mudahan sampai sore ikannya mau makan bosku. Kita kasih umpan lagi. Kalau sudah dikasih umpan kita lempar lagi bosku. Targetnya ikan jair. Tadinya mau cari ikan bandeng bosku, berhubung ikan bandengnya kecil-kecil, jadi saya fokus cari ikan jair. Strike lagi bosku. Mantap memang spotnya bosku, istimewa. Dan ukuran ikannya itu rata bosku, 4, 5, 6 sampai 7 jari bosku. Mantap.